Jetzt brunzt die loos schun widder e Couch uff. Ich derschlag die noch eimol, du kleine Drecksau. Do, schau hi, Basti, des is e Parasit. Was is dann e Parasit? Du Depp, Basti, e Parasit is einer, der wo nix arbeit und dabei umeinander schnurrt. Ich kann eure Sprache nicht verstehen. Sprecht ihr mit mir? Do, schau hi, Basti, der versteht uns net emol. Der is noch blöder wie du. Was hat der gesagt, Basti? Dass du noch viel blöder bist wie ich. Dass du e Gschroiter bist und dass der Opfried noch mehr Hirn hat wie du. Und jetzt is der schun saublöd. Ah, ich muss scheißen. Jetzt muss ich noch e Beiterl fallen lassen. Wehe, du scheißt beim Budi eina, du Drecklos. Na, derschlag ich di jetzt emol. Oh, jetzt is mir e Beiterl rausgekommen. Entschuldigung. Mensch, Ottfried, du hast mir auf den Rücken gekackt. Ja, was is dann des? Ja, Basti, hast jetzt du schun widder e Couch uffgesorcht? Du Drecksau, du Dreckige. Ja. Ich lass eich eischläfern, ihr Grattler, ihr Dreckigen. Katz hat schun recht, wenn's sagt, dass ihr eich zwo wegtun sollt. Und was tut der Ossi überhaupt do herin? Ich bin bloß e Kümpel vom Ottfried. Opfried, wenn's mir nochmol so e Gschwerl do einerziehst, dann bist du der Erschte, der wo d'Spritzen kriegt. Mensch, Ottfried, ich glaub, hier kann mich keiner leiden. Des deischt, der is immer so. Jetzt haltst du aa mol dei Fotzen, du Breider. Und du schleichst di, du Ossi-Grattler. Weil ich net noch so en Ekelbrunzer brauch, der wo mir die ganz Budi dersorcht. Aber des is mei einziger Freund. Und was is mit mir? Du bist kein Freund. Du bist e kleiner Schwuler. Do hast recht, Opfried. Der Basti is e kleine schwolle Drecksau. Ja, das stimmt genau. Mich wollte er auch schon mal besteigen. Was? Basti? Ja, stimmt des? Hast du überhaupt keinen Stolz im Leib? Miau. Ja, Miezi, endlich bist du mal wieder da. Ich hab schon gemeint, du lässt dich überhaupt nimmer blicken bei mir. Miau, miau. Jetzt musst du drei Hunde einschläfern lassen. Miau. Ja, dann kommt mir der Tierarzt noch deiriger. Ich glaub, ich derschieß se einfach, die Grattler. Was, du Katz? Des geht di en Scheißdreck an, du kleiner Parasit. Katz redt bloß mit mir und mit Opfried wegen sein Hirntumor. Du, Ottfried, spricht er mit sich selber? Na, mit der eigschläferten Katz. Die kann bloß er hören und ich wegen mein Hirntumor. Da lass ich gleich nochmal e Beiterl fallen. Aber doch nicht schon wieder auf mich, Ottfried. Nee, jetzt hör auf, du. Wenn der Opfried scheißen darf, dann kann ich auf Couch uffsorchen. Ihr gstinkerten Dreckgrattler. Du scheißt net und du sorchst net an Couch uff. Ich derschlag eich noch einmal. Miau, miau.